тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 60 тонна апат-ҫимӗҫ ҫула тухрӗ. Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшаҫҫӗ. Асӑну сачӗ пуҫарӑва пурте хутшӑнаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса йывӑҫ лартаҫҫӗ. Раҫҫейшӗн патриотла марафона Чӑваш Ен те хутшӑнчӗ. Вӑл 30 ытла хулара иртмелле. Ҫуркунне ака вӑхӑчӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫителӗклӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ. Тӗрӗслев витӗр тухнисен 98 проценчӗ кондицие ларнӑ. Вӑрлӑхӑн шӑтаслӑхӗ ҫичӗ районти хуҫалӑхсенче 100 процентпа танлашать. Хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшать ҫӗр ӗҫченӗ. Паян Чӑваш Енри пур районта та акана пуҫӑннӑ. Паллах, ҫумӑр ҫукалани вӑхӑтлӑха ку ӗҫе чарса лартать. Апла пулин те пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене хальлӗхе 22 пин ҫурӑ ытларах гектар ҫинче акма ӗлкӗрнӗ. Вӑрлӑха акиччен имҫамлаҫҫӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ку ӗҫе 18 пин ытла тонна пурнӑҫланӑ. Кунта ытларах Ҫӗрпӳсен, Пӑрачкавсен, Канашсен, Патӑрьелсен, Елчӗксен тӳпи пысӑк. Улатӑрсем кирлӗ вӑрлӑхӑн 72 процентне имҫамлама ӗлкӗрнӗ. Хуҫалӑхсенче хальлӗхе ытларах урпа акаҫҫӗ. Ӑна 10 пин ытларах гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ҫичӗ районта пӑрҫа ӗҫҫи культурисене акма ӗлкӗрнӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ 855 гектарпа танлашать. Ҫураки кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан кая юлса пырать. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑт тӗлне 34 пин ытларах гектар ҫӗре ӗҫе кӗртме ӗлкӗрнӗ. Вӑрнар районӗнче 8 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Ҫавӑн пекех вӗсен 180 гектар ҫинче сарӑ пӑрӑҫ вӑй илме пуҫланӑ. Канашсемпе Каҫалсем хӗвел ҫаврӑнӑш акнӑ. Хальлӗхе вӑл 300 гектар ҫинче ҫитӗнет. Ӑна хуҫалӑхсем вӑрлӑх тума акаҫҫӗ. Кӗрхисене апатлантарасси ҫинчен те манмаҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Ҫакна 61 пин гектара яхӑн лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Ҫӗрпӳсен кӑтартӑвӗ 6 пин гектартан та иртет. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗмӗрлесем кӗрхисене 100 гектар ытларах лаптӑкра ҫеҫ апатлантарнӑ. Ҫуркунне. Ӑшӑ кунсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Ҫавна май хутса ӑшӑтмалли тапхӑр та вӗҫленет. Шупашкарти ҫуртсене паянтан ӑшӑпа тивӗҫтерме пӑрахаҫҫӗ. Кӗҫех ӑшӑ пӑрӑхӗсене юсама сивӗ кунсем валли хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, ҫу уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнчен вӗри шыв чарма пуҫлӗҫ, ӑшӑ пӑрӑхӗсене тасатма тытӑнӗҫ. Вӗри шыва кашни районтах тапхӑрӑн-тапхӑрӑн чарӗҫ. Ӗҫсем ирттерме палӑртнӑ кунсем пирки ҫуртсенче пурӑнакансене пӗлтерӗҫ. Пӗтӗмӗшле ӑшӑпа тивӗҫтерекен тӗп тытӑмпа усӑ куракан 1800 ҫуртра ӗҫсем ирттерӗҫ. Авӑн уйӑхӗччен алла яхӑн котельнӑй хутса ӑшӑтмалли ҫӗнӗ тапхӑра хатӗрлесе ҫитермелле. 400 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх вӗртерсе тасатмалла, 22 ҫухрӑм ӑшӑ пӑрӑхне, 34 ҫухрӑм шыв пӑрӑхне тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьски салинче тепӗр вун-вун ҫултан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хаяр тӑшманпа ҫапӑҫса пире тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ паттӑрсене халалласа лартнӑ йывӑҫсем каш кашлама пуҫлӗҫ. Виҫҫӗмӗш ҫул Раҫҫейре асӑну сачӗ иртет. Чӑваш Ен те унта хутшӑнчӗ. Ветерансем, волонтерсем, шкул ачисем, Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем пурте пӗр рете тӑрса йывӑҫ лартрӗҫ. Асӑну сачӗ пуҫарӑва хутшӑнакансем ку пурне те пӗрлештерекен усӑллӑ пуҫару пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӗршывра проектпа килӗшӳллӗн 27 миллион йывӑҫ лартма тӗллев лартнӑ. Унта кашниех хутшӑнма пултарчӗ. Ҫакӑн пек акцисем иртни вӑл халӑха пӗрлештерекен япала. Эп Адыгея Республикинчен эстафетӑна илтӗмӗр. Вӑрҫӑра вилнӗ ҫынсене аса илсе ҫакӑн пек аталанакан ӗҫ, малалла аталанса пыракан ӗҫ туни, ман шутпа, вӑл пурнӑҫ малалла тӑсӑлнине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне эпир ӑна хамӑра мӗнле кирлӗ пек тӑсма пултарнине пӗлтерет. Ҫакӑ ӗнтӗ питӗ кирлӗ, питӗ паллӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫакӑн пек акцисем пуҫарса яни питӗ вырӑнлӑ. Эпир, паллах, ӗнтӗ хаваспах ҫакӑн пек акцисене хутшӑнса малалла ӑна тӑсса пырӑпӑр. Йывӑҫ лартни Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑрсене асра тытнине кӑтартать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин акци йӗркелеме сӗннӗ волонтерсен проектне ырланине пӗлтерчӗ. Тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ ҫак пуҫарӑва хутшӑнакансем те. Ҫӗнтерӳ кунӗ, ҫавӑнпа та хаваспах ачасемпе пӗрле паянхи кун йывӑҫсем лартса эпир ҫак куна ас илсе тӑмашкӑн тупа тӑватпӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансемшӗн ку ҫав тери савӑнӑҫлӑ пулӑм. Афган, Чечня вӑрҫисен ветеранӗсем те айккинче тӑрса юлмарӗҫ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсене сума сӑвасси, тав тӑвасси пирӗн тивӗҫ теҫҫӗ. 82-мӗш ҫулта салтака кайса пире нумай чӑваш ачисене, ун чухне Советский Союзчӗ, это 400 ача ытла эпир 82-мӗш ҫулта кӗркунне салтака карӑмӑр, пире Афганистанра служить тума май лекрӗ. Хам юлташсене илсен каласшӑн эп хама та ӗнтӗ пӗрле. Это эпир хамӑра шанса панӑ техникӑна шанса панӑ пӑшал тавраш мӗне это ялан управлӑ, хисеплӗ. Хамӑра йӗркеллӗ ҫӗршыва сыхлама ҫынсем тесе шутланӑ тесе шутлатӑп. Туя ҫирӗп йывӑҫ шутланать, яланах ешӗл тӗсӗпе савӑнтарать, ҫиллӗ, сивӗ ҫанталӑкран хӑрамасть. Вӗсене вӑй илме вара шкул ачисем пулӑшӗҫ. Кашни ҫул субботник терепӗр, пӑхса тӑратпӑр. Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Общество организацийӗсем, предприятисем, ырӑ тӑвакансем ку таранччен 173 тонна пулӑшу янӑ. Хальхинче инкеке лекнисем вара 60 тонна продукци ҫула тухрӗ. Ҫӗршыври ытти регион тултарнӑ вакунсемпе пӗрлешсе пулӑшу ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитӗ. Ҫак вакунра ҫӑнӑх кӗрпе, улма-ҫырла, ӗҫмелли шыв тата ытти апат-ҫимӗҫ. Пуҫтарнӑ таварсене Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене валеҫсе парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ пулӑшу ӑсатни эпир пурте пӗрле тӑрӑшнин кӑтартӑвӗ. Пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене тимлӗх уйӑрни вӗсемшӗн халӗ темрен паха терӗ. Ҫакна ыттисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Вот такая помощь. Ку Донбаса каякан пӗрремӗш пулӑшу мар. Эпир иртнӗ эрнере ҫеҫ янӑччӗ. Кун пек пулӑшу Чӑваш Енре тата Донбасра пурӑнакансене пӗрлештерет. Ҫак Донецк Республикине нацизмран, йывӑрлӑхран тухма пулӑшмалла. Ҫак Чӑваш Енрен каякан пулӑшӑва Донбасра ӑшшӑн тав туса кӗтсе илессе шанатӑп. Пӗрле туслӑхра вӑй. Чӑваш Ен Донбасс инфратытӑмне тата промышленноҫ пайне ҫӗнетсе вӑй илме те пулӑшмалла. Уявсем иртсен республикӑри ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе унти лару-тӑрӑва шута илсе ӑна аталанма тӗрев парӗ. Решение о строительстве железнодорожной ветки. Мускавпа Донбаса пӗрлештерекен чукун ҫула 90 ҫул каялла тунӑ. Пулӑшу шӑпах ҫак ҫулпа тухӗ. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫӗршыври ытти вакунсемпе хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ. Паян инкеке лекнисене пулӑшма ҫӗршывра пысӑк утӑмсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем йывӑрлӑха лекнисене хӗрхенеҫҫӗ, яланах пулӑшма хатӗр. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма хальхи вӑхӑтра пӗрле фонд 12 миллион тенкӗ пухнӑ. Ырӑ тӑвакансен сӑваплӑ ӗҫне предприятисемпе организацисем, влаҫра тӑрӑшакансем, Чӑваш Енре пурӑнакансем хутшӑннӑ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Эппин, пысӑк нушана чӑтса ирттересси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Раҫҫейӗн тӗп пайӗ – Атӑлҫи, Урал, Ҫӗпӗр. Раҫҫейшӗн патриотла марафон ҫӗршывӗпех иртет. Ӑна ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Тверь хулинче пуҫарнӑ. Ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен марафон 30 ытла хулара иртмелле. Ку йышра халӗ Чӑваш Ен тӗп хули Шупашкар та пур. От героев былых времен Не осталось порой имен. Чӑваш Ен тӗп хулинче Дмитрий Певцов виҫҫӗмӗш хут пулчӗ. Раҫҫей халӑх артисчӗ Шупашкар чаплӑ пулнине палӑртать. Дмитрий Анатольевич хула ятне яланах хӑйӗн юррисене кӗртнине пӗлтерчӗ. Ҫак юрӑсене илнӗ хыҫҫӑн эпӗ питӗ хытӑ мухтанатӑп Раҫҫей ҫӗршывӗпе. Мӗншӗн тесен ку очень питӗ патриотлӑ концерт тата та малалла та ҫакӑн пек аталанмалла пултӑр. Тӑван ҫӗршыва юратасси историнчен пуҫланать. Мӑн асаттесемпе мӑн асаннесен паттӑрлӑхне ҫамрӑксен пӗлмелле. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫне хунӑ кашнин ятне ӗмӗрех асра хӑвармалла. Ҫак ӗҫе тата та вӑйлатмаллине палӑртрӗ Дмитрий Певцов. Артистӑн кашни юрри мӑнаҫлӑх туйӑмне ҫуратать. Питӗ савӑнатӑп ҫак концертра пулнӑшӑн, мӗншӗн тесессӗн ман юратнӑ артистсем юрлаҫҫӗ. Эпӗ вӗсене яланах итлеме тӑрӑшатӑп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем патриотизмла чувство пирӗн чӗресенче ҫуратаҫҫӗ. Уйрӑмах Дмитрий Певцов юррисем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Я тебя никогда не забуду. Я тебя никогда не увижу. Концерта ытти артист та хутшӑнчӗ. Сӑмахран, Донецк хулинче ҫуралнӑ Анна Ревякина. Вӑл пурнӑҫ икӗ тапхӑра пайланнине калать. 2014-мӗш ҫулччен тата хыҫҫӑн. Куракана Анна хӑй ҫырнӑ сӑввипе паллаштарчӗ. Мы священные, мы убогие, мы у боженьки в рукаве, и глаза его слишком строгие, и следы его на траве. Мана питӗ килӗшрӗ ку концерт. Анна Ревякинӑн сӑвви чуна пырса тиврӗ. Концерт чун хӗлӗхӗсене тиврӗ пулсан лекцинче вара ҫӗнӗ пӗлӳ илчӗҫ. Пӗрле пулар, ҫӗнӗ майсем, тӗнчере Раҫҫей мӗнле вырӑн йышӑнать? Кун пирки студентсене тӗплӗн каласа кӑтартрӗҫ. Эпӗ кунта хама валли нумай ҫӗнӗ япаласене пӗлтӗм. Ҫакӑн пек мероприяти питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пире ҫӗршыв юратма тата унпа мухтанма вӗренеҫҫӗ. Эпӗ ҫӗршыва питӗ юрататӑп, питӗ мухтанатӑп. Ҫутӗҫ форумӗн тӗп шухӑшӗ – яшсемпе хӗрсене ҫӗршыв аталанӑвне явӑҫтарасси. Сӑмахран, Антон Лукаш эксперт тӗнчери экономика хутшӑнӑвӗсене нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансемпе танлаштарчӗ. Лекцинче ҫӗршыври паллӑ ҫынсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен те каласа кӑтартрӗҫ. Чылайӑшӗ вӗсенчен тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ. Эпӗ хам тӑван ҫӗршыва питӗ хытӑ юрататӑп. Ҫак форум хыҫҫӑн вара тата вӑйлӑрах юратма пуҫларӑм. Раҫҫейшӗн юрӑ-кӗвӗллӗ тата патриотла марафон ҫӗршыври ытти хулана та ҫитӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Тӑван ҫӗршывӑн сумлӑ ҫыннисем халӑх асӗнче. Чӑваш Республикинчи мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Ачак ялӗнче Аркадий Айдак ҫӗрӗ ҫинче пулчӗҫ. Аркадий Айдак ячӗ Тури Ачак ялӗшӗн ҫеҫ мар, мӗн пур чӑваш ҫыннишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Пылчӑкпа сипленмелли больница, икӗ шкул уҫнӑ, комбикормпа сӑра цехӗсем хута янӑ. Ял хуҫалӑх культурисенчен пысӑк тухӑҫ туса илме, уй-хирсене шыв-шур ҫурасран хӳтӗлеме, ҫырма-ҫатрана ешӗлтерме вӗрентнӗ ентешӗмӗр ҫинчен бюст умне пухӑннисем те ырӑпа ҫеҫ аса илчӗҫ. Вӑл пирӗн академик, вӑл пирӗн мала ертсе пыракан ҫын пулнӑ. Паллах, эпир паянхи кун та унпа пӗрле, вӑл пулӑшнипе, вӑл ҫӳл тӳпере пире пулӑшса пырать тесе шутлатпӑр. Ҫамрӑк ӑру та ҫут ҫанталӑка сыхлассишӗн тӑрӑшнӑ Аркадий Павлович тӗслӗхне ӑша хывса ҫитӗнет. Ӑслӑлӑхпа пултарулӑх тӗл пулӑвӗ Тури Ачак шкулӗнче иртрӗ. Унта пухӑннисем Айдак тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене аса илчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ырӑ пуҫарусене малалла тӑсакан та сахал мар. Ҫитӗнӳсемшӗн тав туса вӗсене Аркадий Павловича халалласа нумаях пулмасть кӑларнӑ кӗнекисене парнелерӗҫ. Тӗлӗнмелле тӗл пулу пырать. Ҫакӑнта куратпӑр эпир тӗрлӗ районтан килнӗ тӗрлӗ учительсем, тӗрлӗ калаҫусем пулса иртеҫҫӗ ӗнтӗ. Курӑнать кунта нумай ҫул хушшинче ҫак ялта, ҫак колхозра халӑх валли мӗн чухлӗ пархатарлӑ ӗҫсем туни. Ӑҫталла пӑхсан та Ҫавӑнта курӑнать пархатарлӑх. Аркадий Айдакпа 40 ҫул пурнӑҫ сукмакне такӑрлатнӑ Людмила Андреевна шкулта кӗтнӗ хӑна. Вӑл ҫамрӑксене ял историйӗнчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене каласа панипе пӗрлех вӗсене кирлӗ канаш-сӗнӳпе те пулӑшать. Эпӗ питӗ савӑнатӑп, паллах. Ун ятне вунӑ ҫул ҫитет кӑҫал вилни. Пурте асӑнаҫҫӗ ырӑпа. Чӑн та ырӑпа асӑнаҫҫӗ. Колхоз арканман пирӗн. Ҫаплах ӗҫлет. Аркадий Павлович ҫинчен калас-тӑк, нумай калаҫма пулать. Вӑл вырӑс, чӑваш чӗлхисен учителӗ пулнӑ май шкула пӗрехмай шкула килсе ҫӳренӗ. Республика конкурсӗсене те хатӗрленӗ ачасене. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем шкул ачисемпе ӑсталӑх сехечӗсем ирттерчӗҫ. Чӑваш сӑввин тытӑмне, журналистикӑри, тӗрӗ ӑсталӑхӗнчи вӑрттӑнлӑхсене тишкерме пулӑшрӗҫ. Сумлӑ хӑнасем чӑваш хресченӗн кил-йышӗн музейне те ҫитсе килчӗҫ. Ӑна 1984 ҫулта Аркадий Айдак тӑрӑшнипе никӗсленӗ. Музейре чӑваш халӑхӗн аваллӑхӗ, унӑн пуянлӑхӗ упранать. Ҫак вырӑн хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатмасть. Унта паян та вун-вун турист килсе ҫӳрет. Эппин, Аркадий Айдак ячӗ. ячӗ ҫулсем иртсен те халӑх асӗнче упранӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Галкин. Халӗ вара тӗп хуламӑра хӑнасем ятарлӑ ҫулпа та ҫитме пултараҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӑмӑллӑ канмалли кунсем маршрутпа килӗшӳллӗн туристсем Шупашкар хулин илемӗпе киленчӗҫ, халӑх культурипе ҫывӑхрах паллашрӗҫ. Аякран килнӗ ушкӑнсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Аякри хӑнасем хальхинче Чӗмпӗр, Самара, Сызрань, Пенза тӑрӑхӗсенчен килсе ҫитрӗҫ. Ҫул ҫӳревҫӗсене тӗп хулари ҫуран экскурсисем илӗртрӗҫ. Пухӑннисене кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем, историри пӗлтерӗшлӗ самантсем, шурӑ Шупашкарӑн илемлӗ урамӗсем кашниех вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарчӗ. Чаплӑ хӑнасене кӗтсе илнӗ пек кӗтсе илетпӗр. Вот хамӑрӑн культурӑна кӑтартасшӑн эпир вӗсене. Пирӗн халӑхӑн авалхи йӑласем нумай сыхланса юлнӑ. Вот, уна перекетлеҫҫӗ. Тӗрлӗ фольклор ансамбльсем пирӗн Чӑваш Енӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа та кунта килнӗ ҫынсене тӗлӗнмелле асамлӑ утрава, утрав ҫине ҫитнӗ пек туйӑнма пултарать. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче хӑнасем чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ, халӑх историйӗ, йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Аслисемпе танах ачасем те чӑваш халӑх историне сӑнлакан спектакльпа киленчӗҫ. Чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут. Хӑшӗ-пӗрисем хулапа маларах паллашнӑ пулин те хальхинче те вӗсем валли кӑсӑкли нумай пулчӗ. Весь город не видел, а теперь с помощью туристической поездки. Пӗтӗм хулапа паллашма ӗлкӗрейменччӗ. Турист маршручӗ пулӑшнипе хулапа ытларах паллашма май пур. Спектакль вара ҫав тери чаплӑ, артистсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Хӑнасем кӳлемӗшре вырнаҫнӑ ӑстасен лавккисенче чӑваш халӑх кун-ҫулне сӑнлакан теттесем, асӑнмалӑх парнесем туянма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.